Bokajan along kapasangkok a-truck aphan kapatong ajok banghini adim along amat apran kedam. Rat asai klembang Jemphangcho Dhoniram Ingti arong arat aphan kerap kapajir. Nilip Sekari Rongphar arong along MGNREGA scheme along-i kesom pajoi. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arjupon tha. Atumi Jakhong niphai 25 aningve ajo porphai 11 achitim along Bokajan kaparlo Talbalijan along kapasangkok a-truck AS05C 3619 aphan NL07M 7488 a-bike atum bangso truck aphan kapatongdet ajok banghini adim along amat apran damjuilo. Apran kedamjui abangphu amen lake Bimol Hanse lapen Prakash Terang. Banghini ta Sangti Hidi mate Balipathar asor pusi thanpon. Lapen pini adap porphai 10 ra achitim along abang arpum Karbi Anglong DMCH along postmortem aphan pon-etlo pusi birta ripdunlong. Inghan Langso pen pherangke Longmukrang Bey, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Lakhai 25 Nilip MAC constituency kaparlo Long-i Kathoi mate Koilamati Dhoniram Ingti arong along jasemet langroi parai kedo arat atum jasemet kejun alang kave pen kesung chetong nanglo. Barla apor ahut abangke asapso kejoi van ason do. Athe langtuk langchor sitame langlong. Bonseta ningkreng apor ahut abangke lang kekreng-et lapen arve kavedet pen ajok langtuk langchor sitame kreng-et pen ajok kejun alang anta kave pen kelongdamji aphan kilometer 2 bak kahelo Phong Adongso pu alangroiso alongsi chosokdam titilo. Lapusonsi aningkan ningkan ta padambomlo. Bonta pining ningkan 2021 aningkan an abangke kesung chechak dorsi rong isi thurjok pen lang kevanji aphan sai keklem pangchengponlo. Edon pen tangka sika 2000 an chirungsi sai amo pangchengponlo. Bonta ajak kedinglen pen ajok sai amo kapapleng un-e si dolang. Lapen lang rong an nangkepaleji aphan sitame heloving lang. Labangso alam rat asai klembangphu Jemphangcho arjulongsi alangli methang asai kedopik angbong pen sitame alangli apor chipisi alangli vang pen alangli methang jongjung atangka sika 10000 an kerap pajirdunlo. Alangli lapuson kerap kipi thek apot Dhoniram Ingti arong arat atum aning aklong pen rat asai klembang Jemphangcho aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Koilamati pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Abo kachibin pen ajok nelitum Rongbin Aklam pu chi-irlo. Labangso arong atum ke sorkar mate akaprek kaprek pen akerap kelongcheng asonsi nelitum pini ke lakha longlo. Apotsi alangliphan nelitum kachoro kiparpiklo. Sa Jemphangcho alangli keklem kedam akam aling along sitame rong rup pen sitame nelitum cherap chetodunpo. Ingti arong along nelitum kejun alang aphan ningkan 4 ba ningkan 5 aphrang pen social media along bethe tame nelitum peklanglo. Je nelitum langbung alang mate langteng alang kachinglu nang pusi nelitum penang an peklanglo. Tebon sitame nelitum aphan nangkerap mate nangkelang abang kave ajok pini arni an sitame nelitum langbung lapen langteng alangsi kejun nang lapen aroi alang kachehosi nelitum junbomlo. Lapen ajok rong along nelitum chingvaisi edon pen 2000 chirung ra lang chevan nang pu kamatha pen nelitum klemlo. Tebon tame labangso alang kevanji aphan ke edon pen 2000 atangka ke nelitum dor-i, athe don 45 arat atangka pen ke nelitum dorde. Lasi along along itum choningri lonang pulo. Lasi aphrang la-an ajak keding pen tame nelitum aphan nangkerap abang ave sitame kopai keme asonlo pini. Nelitum kachoningri ateng pen nelitum alam rong asor alam pu sitame nelitum aphan nangkedeng pen tum sar Jemphangcho alangli pen nelitum aphan 10000 atangka akerap nangpitekanglo. Alangli ke nelitum arong lapen lapu anat aphan first time nangkeraplo pusonsi nelitum lakha longlo, athe ke la Rongbin Dhoniram Ingti arong pusitame Rongbin lake arong bin aklam pu ansi nelitum chi-irlo, atheke arong ali pen tame asap kachibin pen ajok nelitum rong bin aklam pu chi-irlo. Labangso arong atum ke sorkar mate akaprek kaprek pen akerap kelongcheng asonsi nelitum pini ke lakha longlo apotsi alangliphan nelitum kachoro kiparpiklo. Sar Jemphangcho alangli keklem kedam akam aling along sitame rong rup pen sitame nelitum cherap chetodunpo. Nilip MAC constituency kaparlo Hirhiri Sekari Rongphar arong Anganwadi Center ahem kekimji aphan MGNREGA scheme pen ningkan 2016 aboha aphan long-e sompilo. Bonta isi ningduk meme alam abangke ningkan phli pho par-et ta ahem kekimji kali, nonpu anta sangti mu ta avelang. Ita, cement, rod ajat ta kavedet ajok rat atum manghu nangprong. Pinpur dam-i local MAC ahem pen kahelo kilometer 5 anbak anvetlo. Bonta nelitum ningduklo. Local MAC anta nangkehumri redet abangke. Lasi labangso scheme majok aphan le pi pusitame nangkepatang pivekji aphansi kachiningri padopon. Lapen sorkar pen jongsi scheme pichot tangka piponpedet pulote sorkar mate block pen tangka kipi pen labangso ahem kekim kapatang thuvetji aphansi Sekari Rongphar arong arat atum aning aklong pen kachiningri padopon. Lapen local MAC, BDO lapen MP, MLA, KAAC, CEM atum prapjin pen majok le chokche pusitame kangsaidun pen ahem nangpatang pivek tha pusi kachiningri padopon. Nonke padam lap he. Lasi neli men Sunaram Ingti lake det. Amat do neli local amat he. Local amat lake. Komantu ningkan masi nangli labangso pini adim kam klem nang kecheng? Neli ke ini ke 1986. 1986 si dak klem. 86 pensi. Te nangtum ke nangli ke non ma ke permanent si damlo ma? Son. Oh, sorry, kali 86 kali, 96 ba? 96. 96. Nangli non permanent damlo ma? Oh, permanent damlo, pining si hisap si dam. Permanent kelong la. Pining mane chuning si dam. Chuning masi nangli permanent long la. Te nangli non ma nongnam kelong bom ko-an lo, chiklo jon dormaha ko-an? Ne kali, itu kali hiri avelang lo, ano avelang mane hiri 19,023. Suri ingkoi. 1923 toka. Suri ingkoi lele chot. Lele chot. Asuri si suri kresirkep abang ma, pharo abang, pharo kresirkep abang. Kali asuri abang. Asuri abang. 19,023 toka. Oh, 19,023. Oh, suri ingkoi. Chokarmar atum abang ani. Dak ke non mai ke bang thom ve. Ke amen nangli pu-ik tha. Amen abang ke la ke. Nangtum bang thom. Suren Ingti lo. Suren Ingti. Ako dak kedo abang ke Son Ingti lo. Neli abang Sonaram Ingti. Bang tangte thom. Labang dak kedo officer amen koson ne? Ya, ladak abang kedo abang ke ne ke ne lo he, Debojit Bordoloi, in charge. Chevang bom, chevang bom la? Vang bom. Lasi non ni abang je hungbar ni se ako vang thuji. Hopta pen batai ko-an ba? Hopta pen ni ke batai thom vang. Te batai thom, Bordoloi. Batai phli lapu ya, mane ako la lockdown pen ma hedi. Laso ajoine pen masi vang hedi, dak local mane dak Rajkhowa Chuk. Ahem non. Ahem, ahem. Hala, Bordoloi abang si vang bomlo. Vang bom. Sitame nangtum aphan dak in charge atum aphan, nangtum aphan nangpek atum aphan ason son la pangramsu ke, pini pangthai atu pu, order along than, than pipe than, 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 than. Order dolo, mane pajitang di de. Mane lapu jal de, mane si abang ke hedi. Mane boundary ta ave judan ve. Anke lake, ini ke 52 bigha do. Anke lapu, anke lake netum mate thik si ladak yo dak thik phang, ata kedo ta kali phang ni phang thom ve. Lasi ni ak pador. Lapu jalo. Coba non nangtum le lang, sitame lang, sitame pel he. Lama hini tum ta la-an un-edetlo. Mane ako pangthai airport ke channel mangi utpat pik. Tangte labangso bari along kopi pi ason dolo? Non abang ke ini ke bisi ko ke la heri irinat he. Irinat ke non abang ke pathe abang ke la irinat mane kove hedi. Kove lapen ako la lisu, lapen ako nursery bisi ko pathe abang ke. Pi pi arong dolo nangtum nursery bonai non? Non abang ako only irinat ave. Irinat kove an. Kove ko-an bak dolo non? Non posai tangke ne la kening posai 12,000 ne di. Ako pining ma ako 12,000. 12,000. La non bonai bom la. Hai kove ke nangtum ke posai tang ke konatsi kepali li? La abang ke kene lo heri abi sardam ke non sar hedi nangtum ta tame. Ladak pen abang longji. Ladak chingki pulo ta. Oh, EM pen jongsi lo van te nangtum abang ke long ponpo. Lasonsi non netum pi bon bom. Lasi non netum EM pen order longlo bote pilo. Oh, lasi non netum local tame non het jong la hala sut itum korte Suresh Tisso. La lang sitame pining ke 1 quintal pon longlo. Kove abang. Lapen ako dak pensi ako Deithor, Tarabasa, lapen ako non het jong lang Diphu. Lasonsi pothai pon bomlo. La athe ta. Athe abang pining abang ke. Athe si pon. Athe abang si pon. Koson ta aklim ta pon abang do ma? Aklim ta pon abang dolo. Chuning het abang tame dak itum korte ladak Tebokhet Panjan hala itum asar. Longkiri sar lapen hala Horen Teron atum sitame pon longlo. Lapusonsi dak pen pi bom non mat ke. Laso alo abang nangtum receive dunpo. Oh. Order mane abang. Order abang kedo ne. Pen ako laso alo abang dun nangpo. Lason jal hai jang. Non mat la bortoman lisu ke nangtum ke chinor ateng rong an dolo dak apa sai. Dak ke lisu abang ke, ini ke do-e rong kore phone do. Ke laso alisu ke athe ke nangtum dak chodet ma mane kejor jala tang. Kali lake kejorlo. Kejorlo de. Kejorlo lake. Labangso athe jorpo, labangso atangka abang ke nangtum office joma nangma joma nangne lake? Joma nangpo. Joma nangpo. Sel post joma nangpo. Aningkanvang pining si labangso athe ong ma chuning si athe ong ma? Pining abang komphek sar. Pining komphek. Pining abang komphek. Pining mane botor abang kom. Mi pedal ma. Lason jala ya. Lasi isi mesenlo la non nangtum kevang ajoine pen nangtum aphan anse jo, arnam ahirjume nangtum aphan anse pado pon thuna. La boundary wall men tu aningkan men si banai la? La ini ke ningkan hini ni sudra. Acha. Nangtum ladak akenangsot pipilo? Non chok la ma ke kenang. Netum kenangsot ke abang ke lahelo, mane isi di ke lake quarter abang nangvekpo. Quarter. Quarter do nangpo lapen ako ini son heri. Boundary wall patang nangpo. Boundary wall do nangpo lapen bathroom do nangpo. Lahelo ya, kenangsot abang ke. Jo lake mane 1980 pen. 1980 aningkan men si lake bonailo. No puta jo. Ako ne non het thang lang repair. Jo thangta pu. Ave klem ni ting ta avelo thanglo la color, color pipu avelo. Arve pine Dokmoka pen pine pine si bang ta. Ti thanglo tu. Arve pine. Arve pine lilap. Avepin obostha avepin lake non nangtum langpo sitame. Pon ta hiyo. Avepin obostha ave. Ai. Labangso compound along ene chirikan dolo ante. Non hel jong neli than 52 ni do. 52 pen wall ke la jo. Hala 10. Ani 10 mo ni, ani ni. Kove, kove abang ke Ana abang ke avelo pipe lock lo. Ani tu ke ko pose ko un po ma thong ve. Jo lahelo he sir. Te nangliphan arjulang, kove abang rong ko-an bak do-i nangtum dak la? Jitu la rong athe an. Kove abang ke ne ke do-e mane pharo pho ne si do-i bon. Rong pharo pho de. Rong pharo pho ne si do-i. La non ne vacancy mari do he. Ke itang dolo. Sitame mo pen ne ding thanlo. Mane la boundary kave ajoine me apen ama un-edetlo. Ya birta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.